Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm no kuv rov qab coj tej xuv xwm tuaj tham pub rau peb sawv daws tau noog. Yog li ntawd thov caw mej sawv daws nrog kuv soj qab peb saib mus ua ke. Hnub no kuv tsuas yog coj tej kev mob kws nyob rau huv teb chaws Viaj Nam tuaj tham pub rau peb sawv daws tau noog. Hab tom qab ntawd peb yuav lug saib txug Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long ob peb lub lug. Yog li ntawd lub sij hawm no peb sawv daws soj qab noog moog. Hnub no kab mob kis nyob rau huv teb chaws Viaj Nam kuj nce moog ua 963 tug. Cov kws tseem tab tom nyob rau tsev tshuaj tsev khu mob yog 434 tug. Cov kws khu zoo lawm yog 533 tug. Cov kws taag lub neej tsuj sa hnub no tshwm yog 25 tug. Tam sim nag mo peb pum yog 26 tug, tab hnub no nqeg lug ua 25 tug lawm. Yog li ntawd, qhov teeb meem no yog ib qho kws peb tsi paub has tas yog vim li cas. Tes yog li ntawd ntawm no yog tej kab mob sib kis nyob rua huv teb chaws Viaj Nam, mas peb tsi paub tas cov kws khu mob no puab ho ua tau has tas nag mo 25, ua 26, hnub no ho 25. Ces yog li ntawd txawm li cas los xij peb ho saib saib puab yuav qha tuaj li cas rau peb has tas yog li ntawd tug 26 ho yog tug zoo li cas lawm. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa nrug rua ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, tshwj xeeb yog peb cov kwv tij neej tsa nyob rua huv teb chaws Viaj Nam. Raws li kev sib tham ntawm kws lub rooj thawj coj kws saib xyuas kev noj qab haus huv lossis Bộ trưởng Bộ Y tế, yawg Nguyễn Thanh Long, yawg puab has ntau heev na, puab has ntau heev tab sis kuv yuav tsi muab qhov ntau ntau ntawd coj lug has pub rua peb sawv daws. Tab sis kuv yuav coj peb lug tham txug le kws muaj ib khuam lug kws yawg has nyob rau huv no. Yawg has tas Đà Nẵng yog ib zaj kawm rau txhua lub xeev lossis txhua lub zej zog, xws li Quảng Nam, Hải Dương, lossis ib tag nrho txhua lub zej zog yuav tsum ua li cas yog has tas muaj kab mob sib kis tshwm sim. Hab nwg has tas raws li txhua lub zej zog lossis ntawm txhua lub xeev lossis tej nroog me na, cov nom tswv yeej tseem tsi tau paub has tas yuav npaj li cas, yuav daws li cas txug tej kab mob sib kis kws tshwm sim no na. Es nwg tseem has ntxiv has tas yog vim li cas, yog vim li cas mas ho tsi txawj, ho tsi paub has tas yuav npaj li cas, es puab hauv paug luj xws li kws Bộ trưởng Bộ Y tế lossis Bộ Y tế Trung ương na, mas puab twb naj nub ya ceeb toom rau sawv daws lossis rau txhua lub zej txhua lub zog na. Yawg tas yawg has hnyav kawg rau txhua lub zej zog lossis txhua lub nroog me mas yuav tsum tau ua li cas ua es yog has tas muaj tej kab mob tshwm sim mas suav dlawg yuav tsum tau ua li cas ua kuas txawj tiv thaiv na. Yog has tas tsi tau muaj vaccine lug tiv thaiv tus kab mob no mas yuav yog ib qho kws tiv thaiv tus kab mob no nyuaj heev. Yawg has le hov meej meej. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, tej kws yawg has dhau lug lawm es yawg has tas vim li cas tej nroog me lossis cov xeev kws nyob sab nraud, vim li cas npaj tsi tau has tas lossis tsi paub npaj has tas yuav tiv thaiv li cas. Nyob rau kis no kuv muaj lug kws tsi txaus sab mas kuv has li no rau peb sawv daws. Vim li cas tej num lossis tej tuab neeg kws tam sim no tuav lub luag hauj lwm npaj tsi txhij has tas yog muaj kab mob lossis muaj kab mob es ya tsi paub has tas yuav tiv thaiv yuav pab pej xeem li cas na? Vim yog tuab cov tuab neeg kws tub tsi txawj dab tsi, kawm ntawv tub kawm tsi tau, tab sis puab tsuas yog cov neeg kws nam txiv muaj nyiaj, ces puab moog yuav lub luag hauj lwm no ua xwb na. Tsi yog cov tuab neeg kws kawm txawj kawm ntse huv lub hlwb es muaj tswv yim es tau moog ua na. Vim li ntawd thaum muaj tej teeb meem zoo li no tshwm sim tuaj, Cov neeg kws tuav lub luag hauj lwm hab moog noj pej xeem pob nyaj ntawd txhaj le tsi muaj tswv yim kws yuav nthuav ntseev, yuav nrhav kev lug tiv thaiv lub teb lub chaw, lug paaj lub teb lub chaw. Yog le ntawd mas cov neeg kws tam sim no lossis cov kws tam sim no tuav tej luag hauj lwm nyob rau txhua lub xeev xws li tej zej zog txhaj tsi paub, txhaj tsi muaj tswv yim. Vim rau qhov tas nyob huv lub teb chaws koom sam lossis teb chaws koom sam Viaj Nam, tug kws kawm txawj kawm ntse npaum li cas yog nws tsi muaj nyaj nws yeej tsi loj moog ua hauj lwm. Yog le ntawd peb txhaj pum has tas thaum muaj tej teeb meem zoo le no hab raws le yawg no has, puab txhaj le tsi muaj tswv yim kws yuav pab daws tau tej teeb meem tiv thaiv nam txiv pej xeem zoo le no. Huv qab txuas ntxiv yawg has tas thaum muaj tus kab mob sib kis tshwm sim rau tej lub zej zog twg, nws yuav tsi txawv le kws Đà Nẵng na, nws yuav tsi txawv Đà Nẵng. Đà Nẵng yog ib qho piv txwv lawm, tej chaw kws ua hauj lwm ceev ib yam li khẩn cấp no los. Txawm tias peb lub hauv paug siv zog ceeb toom li cas los lawv tsi tuaj yeem muaj peev xwm pab cuam tau tej neeg mob ua ntej. Hauv paug loj yuav tau sau tag nrho tej tub txawj tshaj lij mus pab. Yawg has li ntawd na. Yog li, yog tias muaj mob sib kis nyob rua ntawm tej lub zej zog lossis cov zog nyob toj roob siab, nws yuav haj yam nyuaj. Tag nrho lub teb chaws yuav tsum tsi xob tso sab, tab sis yuav tau npaj txhij txhua lub sij hawm, nyob yam li muaj tus kab mob nyob ntsug koj. Tug tuam thawj lossis tug tuam thawj ntawm lub koom haum saib xyuas kev noj qab haus huv xws li yawg Nguyễn Thanh Long, nws qha ncaj qha li ntawd na. Mas tsoom nam tsoom txiv, ntsug tsuav tsoom phooj ywg kws peb nyob rau huv lub teb chaws Viaj Nam, lossis mej cov kws twb tawm huv lub teb chaws Viaj Nam tuaj na, vim li cas peb ho muaj tej teeb meem no lug raug peb? Vim peb cov neeg yog tuaj cov kws siv nyaj coj moog yuav lub luag hauj lwm ua xwb, tsi yog cov kws kawm txawj kawm ntse tau moog ua qhov hauj lwm no. Mas yog li ntawd, puab tsuas yog moog muag lub luag hauj lwm ua, hab puab xaav kuas tau pej xeem pob nyaj hov xwb. Puab tsi yog moog ua hauj lwm tag tag yuav tawm tswv yim paab lub teb lub chaw, paab nam txiv pej xeem. Mas yog li ntawd, thaum kws tsi muaj dlaab tsi, tsi muaj kev tshwm sim dlaab tsi mas kuj zoo. Thaum kws muaj tej teeb meem kev kub ntxhuv xws li tam sim no tus kab mob sib kis no lug poob rua huv teb chaws Viaj Nam lossis lug poob rua peb lub teb lub chaw, nws kuj zoo li kws yog ib ntsug rog lug raug rua peb lub teb lub chaw. Es tej tub rog, cov kws khu mob nws yog tub rog rua saab kev kws tua kab mob kev nkeeg. Ces yog li nub no peb cov tub rog nws yog ib cov kws tsi keej, tsi txawj tua rog, nws yuav paab tsi tau nam txiv pej xeem, tiv thaiv tsi tau tus yeeb ncuab. Tej tub rog los kuj ib yam, lub teb chaws kuj ib yam. Ces yog li ntawd, vim cov tub rog lossis cov kws khu mob, kws tua kab mob no, nws yog tuaj cov kws siv nyaj coj moog yuav lub luag hauj lwm ua xwb, tsi yog cov kws kawm txawj kawm ntse paub huv lub hlwb moog ua. Vim koom sam nws txuj cai zoo li ntawd, nws tsuas xaav noj nyaj xwb. Mas yog li ntawd nub no koj txawm yuav kawm ntse npaum li cas koj tsi muaj nyaj moog xab nws ib teg ces koj yeej tsi muaj nuj yuav tau moog ua tes hauj lwm hov. Yog li ntawd peb cov tub txawj tub ntse, tub kawm txawj kawm ntse txhaj li tsi tau moog ua hauj lwm. Mas yog li ntawd, peb txhaj pum has tas tej hauj lwm no tam sim no twb yog muaj tej kab mob no mas puab txhaj li has tshwm sim tuaj. Yog li ntawd no yog ib qho kev kws kuv qhov muag pum lossis kuv pum nws moog li ntawd. Saib mej muaj pes tsawg leej pes tsawg tug puas pum li kws kuv pum li ntawd. Tsi has tej kev txhim khu zej zog, tam sim no muaj dej nyab los kuj ib yam. Yuav muaj ntau lub zej zog cov nom tswv nws yuav zoo sab heev rua thaum no muaj dlej nyab muaj toj pob kuav, nws yuav zoo ua ntaub ua ntawv thov teb chaws li nyaj, nws yuav zoo ntsaws tej nyaj ntawd rua nws nab tsho tuab yam. Peb nyob rua lub teb chaws koom sam txuj cai lossis cov nom, cov ua hauj lwm, nws tsuas vam qhov kws muaj ib qho es nws yuav tau kaus pej xeem nyaj noj lossis noj tej nyaj kws coj lug pab nam txiv pej xeem. Xwm no tej zej zog kws tsaug dej nyab, ib yim no nws yuav thov li kws hu tas 10 lab lus pab, tab sis nws dlaim kev haim nws yuav ua li kws 10 tsib. Mas yog li ntawd, peb txhua tug kws nyob teb chaws koom xam, tej no caj nyob rau peb cov ntxhaav lawm. Peb paub has tas, o, luag thov yog tug nyuj, lug txug ntawm yug yog lub qai xwb. Tab sis lam yuav, ua tsis tau caag ces lam yuav. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, tej no peb yog pej xeem naj nub nwg no muaj txuj kev txuj cai nyob rau ntawd lawm, peb sawv daws yuav tsum tau, yog leej twg pum lawv yuav tsum tau tawm suab. Yog peb tsis tawm suab tas peb yuav yog cov kws tsaug poob peev heev. Hnub no tej zag peb tau ib pob txhuv, tau ib pob ntsev, tau ib pob tsoj, peb twb tas zoo kawg li lawm, tab sis yeej zoo kawg li los mas, tab sis peb tsis paub has tas tod lug npaum li cas. Yog li ntawd, nuav yog tej kev kws peb pum tawm tuaj, es ua rua peb pum has tas vim li cas tej num tej tswv lossis tej kws khu mob nyob rua tej zej tej zog me tej nroog me, ua li cas puab tsis paub npaj kev tiv thaiv lossis puab twb tsis paub has tas xyov yuav tiv thaiv li cas. Vim yog tuab cov kws suas nyiaj yuav lub luag hauj lwm ua xwb, mas puab txhaj li tsis paub npaj kev tiv thaiv rau nam txiv pej xeem ntsug rua lub teb lub chaw. Yog li ntawd hnub no kuv Zoo Tsuj coj tej kev kws kuv pum li no coj tuaj tham pub rua peb noog rua mo no xwb. Mej muaj dab tsi tsis txaus sab yeej meem sau ntawv rua huv qaab qhov clip video no. Qhov kws kuv teb tau kuv yuav teb rua mej. Qhov kuv teb tsis tau yog leej twg muaj peev xwm teb tau los yeej meem tuaj teb rua huv qaab. Yog kuv ho has qhov twg dhau txuj cai lossis qhov kev kws sawv daws pum lawm los mej yeej meem sau ntawv rua huv qaab. Ces yog li ntawd, ntawm no yog qhov kev kws mo no kuv coj tuaj tham pub rua peb sawv daws tau noog. Es noj qab nyob zoo rua mej suav leej txhua tug, peb mam rov sib ntsib dua nyob rua lwm qhov clip video. Hab yog muaj tej yam tsi tshwm sim tshaj es zoo tham kuv mam muab coj tuaj tham pub rua peb sawv daws tau noog ua ke rua ntxiv yav tom ntej.